Stop lah dong, dong kasi stop lah. Jangan bicara lagi. Sudah, ih, sudah, ih. Kenapa malia saja, bantu dong itu ka? Aparat dang apa? Stop lah dong, dong kasi stop lah. Woi, mantap e. Kalau begini rakyat semakin kuat ini. Dia lagi. Dia lagi.